Hujan deras yang turun sejak Kamis petang menyebabkan 10 rumah di Kota Bekasi, Jawa Barat terendam banjir. Petugas BPBD Kota Bekasi mengevakuasi warga dengan menggunakan perahu karet. Hingga dini hari banjir masih merendam ratusan rumah warga hingga 2 meter. Hujan deras yang disertai angin kencang yang terjadi pada Kamis petang. Banjir diakibatkan tersumbatnya saluran air karena adanya pembangunan apartemen dan jalan tol Jakarta Cikampek. Sebanyak ratusan rumah dan ratusan kepala keluarga terjebak di rumah masing-masing. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Bekasi menyiapkan 2 unit perahu karet untuk mengevakuasi warga jika banjir akan terus meninggi. Selain perumahan Pondok Hijau Permai, banjir juga menerjang perumahan Narogong Indah, perumahan Dosen Ikip, perumahan Jati Bening, perumahan Duren Jaya, perumahan Harapan Indah, perumahan Rawalumbu, dan perumahan Pondok Mitra Lestari. Keren kan ceritanya? Iya.